Hi, I'm regional commercial actor Neil Patrick Harris. I love Rise Mushroom Coffee. And not just because I look good. Dios le bendiga a todos en esta tarde. Habla la hermana Delia Ocasio. Un fuerte abrazo para cada uno. Los amo en el amor de Cristo. Esta noche voy a leer, le voy a dejar por aquí Lucas capítulo 8, versículo 22 al 25. Pero quiero dejar antes una alabanza. Se titula Paz en la tormenta. Bendito Dios. ¿Cuántos están pasando un huracán en este momento a su alrededor? ¿Cuánto se le ha levantado, verdad? Esas aguas, esos vientos fuertes, ¿verdad? Esos vientos recios. Bendito Dios. Sigamos confiando que el Señor trae en control. Bendito Dios. Mi alma te alaba, Señor. Mi alma te alaba, aleluya. Paz en la tormenta, aleluya. Gloria a Jesús. Cuando lloras por las veces que intentaste y trata de olvidar las lágrimas que lloraste, solo tiene pena y tristeza, el futuro incierto espera. Puedes tener paz en la tormenta, aleluya. Muchas veces, óyelo, yo me siento igual que tú. Muchas veces, aleluya. Mi corazón anhela algo real. El Señor viene a mí y me ayuda a seguir en paz en medio de la tormenta. Aleluya, te damos gracias, Dios. Puedes tener, óyelo, paz en la tormenta. Aleluya. Y fe y esperanza cuando no puedas seguir. Óyelo, aun con tu mundo hecho pedazo, el Señor guiará tus pasos en paz en medio de la tormenta. Aleluya, te alabo, Dios. Cuando lloras por las veces que intentaste, aleluya, y trata de olvidar las lágrimas que lloraste, solo tiene pena y tristeza, el futuro incierto espera. Puedes tener paz en la tormenta. Te alabo, Dios. Puedes tener paz en la tormenta. Fe y esperanza cuando no puedas seguir. Aleluya. Aun con tu mundo hecho pedazo, el Señor guiará tus pasos en paz en medio de la tormenta. Aleluya. Pues muchas veces y yo me siento igual
que tú, sí Señor, muchas veces, aleluya. Mi corazón anhela algo real. El Señor viene a mí y me ayuda a seguir. En paz, óyelo, en medio de la tormenta, te alabo Dios. Puedes tener paz en la tormenta, fe y esperanza cuando no puedas seguir. Aun con tu mundo hecho pedazo, el Señor guiará tus pasos. En paz, en medio de la tormenta, aleluya, te alabo Dios. Puedes tener paz en la tormenta. Oye, fe y esperanza, óyelo, cuando no puedas seguir. Aun con tu mundo hecho pedazo, el Señor guiará tus pasos. En paz, en medio de la tormenta, aleluya. En paz, en medio de la tormenta, sí Señor, aleluya. Aleluya, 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 mi alma te alaba, Señor. En paz, en medio de la tormenta, aún con tu mundo hecho pedazos, el Señor guiará tus pasos, como dice esta alabanza. En paz, óyemelo, en medio de la tormenta. Y el capítulo que le voy a dejar esta noche es Lucas capítulo 8, versículo 22 al 25. Sé que los que leen la palabra saben de versículos que les voy a leer, ¿verdad? El título tiene Jesús calma la tempestad. Óigame, hermano, hermana, bendito Dios. Aconteció un día que entró en una barca con sus discípulos y les dijo: pasemos al otro lado del lago. Está hablando Jesús a sus discípulos. Y partieron, pero mientras navegaban, él se durmió. Está hablando de Jesús, se durmió, ¿verdad? Y se desencadenó una tempestad de viento en el lago y se anegaban y peligraban, se estaban ahogando, ¿verdad? Tenían miedo que se iban a ahogar. Y vinieron a él y le despertaron diciendo: Maestro, que perecemos. Despertando él, reprendió al viento y a las olas, y cesaron y se hicieron bonanza, se calmaron, aleluya. Y les dijo: ¿dónde está vuestra fe? Y atemorizados se maravillaban y se decían unos a otros: ¿quién es este que aún a los vientos y a las aguas manda y obedecen? Mi alma te alaba, Señor. Mi alma te alaba, Padre. Aleluya. Quiero ver por aquí un momentito en Mateo 8, del 23 al 27. Te alabamos, Dios, Padre. Gracias, Padre, por tu palabra, Dios. Gracias, mi Señor. Sabemos, ¿verdad?, que Mateo, Lucas y Marcos están de la mano, tomados de la mano. Y dice en Mateo capítulo 8 del 23 al 27, y entrando en la barca, sus discípulos le siguieron, y he aquí se levantó en el mar una tempestad tan grande que las olas cubrían la barca, pero él dormía. Y vinieron sus discípulos y despertaron
y le despertaron diciendo: Señor, sálvanos que perecemos. Él les dijo: ¿por qué teméis, hombre de poca fe? Entonces levantándose reprendió a los vientos y al mar, y se hizo gran bonanza. Y los hombres se maravillaron diciendo: ¿qué hombre es este que aún los vientos y el mar obedece? Bendito Dios. Podemos ver, ¿verdad? Cómo sé que este capítulo lo he hablado varias veces, muchas, ¿verdad? Muchas palabras que he entregado, ¿verdad? Reflexiones. Y es creo que uno de mis capítulos preferidos, porque llegan momentos, ¿verdad? Como los discípulos que iban tranquilos con Jesús en la barca, y Jesús, cansado, ¿verdad?, de estar todo el día predicando, se duerme tranquilo bajo la confianza, bajo el amparo de su padre. Sabía que podía dormir tranquilo porque ¿quién lo cuidaba? Su padre, ¿verdad? Su padre ponía ángeles a su alrededor, cuidaba de él. Y él sabía que en las manos de su padre, Dios Abba Padre, estaba seguro. Y se queda dormido porque dice que se levantó una tempestad. ¿Cuántas veces no se nos ha levantado la tempestad en nuestras vidas, en nuestra casa? Y llega ese momento, ¿verdad? Como le pasó a los discípulos, que temieron por su vida. Y ven que la tempestad el viento en el lago, dice que se anegaban y peligraban. O entraba demasiado de agua, ¿verdad? Y quizás ese barco pequeño que ellos tenían de pesca comenzaba a hundirse. Quizás ellos tenían algo en las manos, ¿verdad?, para sacar agua para afuera. Pero veían que como que no funcionaba y se llenaba la barca de agua. Y le gritaban, ¿verdad?, desesperado al Señor: Maestro, Maestro, que perecemos. Despertando él, reprendió al viento y las olas, y cesaron, y se hizo bonanza. Mire, es necesario que cuando nosotros se nos levantan las tempestades, se nos levantan esos vientos, esas tormentas, que aprendamos también a reprender como hizo el Señor Jesús, a reprender con la autoridad que el Señor nos dio, a reprender esos vientos, a reprender por nombre, aleluya, poniéndole nombre. Cuando se levanta el enemigo en contra de nosotros, aleluya, llega la desesperanza, como le llegó a ellos, ¿verdad? En esos momentos, a mí me ha pasado muchas veces, aleluya, y llega un momento que a veces pensamos que el Señor perdió el control de la situación, y perdemos nosotros la certeza, la sabiduría del cielo. Pensamos que nos vamos a hundir, como le pasó a estos discípulos, que sabían y conocían del poder de Jesús, sabían que Jesús sanaba a los enfermos, aleluya, los milagros que hizo, que caminaban con el Mesías, que caminaban con el Maestro, que comían con él, que dormían con él, que vieron cuando él hizo, aleluya, el milagro de los peces y los panes, que los multiplicó, ¿verdad? Aleluya, y vieron ese gran milagro, aleluya. Y aún así llegó el miedo a su vida. Aún así temieron y perdieron la fe, aleluya. Y muchas veces nosotros, aún conociendo a Dios, siendo llenos del Espíritu Santo, conociendo a nuestro Señor Jesucristo, el Espíritu Santo que mora en nosotros, sabiendo el poder que tiene el Señor en nuestras vidas, aún así la fe se nos quebranta, se nos mueve, ¿verdad? Se nos zarandea la fe de una manera que a veces decimos o pensamos o creemos que el Señor ha perdido el control de nuestra situación. Si nosotros ponernos en el alcance, con la autoridad que el Señor nos dio de reprender y decirle: Señor, tú tienes el control de reprender la tempestad que se levantó en el momento, tempestades que se levantan en nuestras vidas, aleluya, procesos que vienen de momento, cuando estamos todos supuestamente bien con el Señor, aleluya, y de momento se levanta una tempestad en medio del mal, en medio de nuestra atmósfera familiar, aleluya, y nos sentimos ahogarnos, sentimos morirnos, sentimos que perdemos la fuerza y no sabemos para dónde, tratamos de nadar, de salir, pero se nos va lo más importante, la autoridad que el Señor puso sobre cada uno de nosotros.
todo aquel que es lleno del Espíritu Santo, todo aquel que ha sido sellado con el Espíritu Santo. Aleluya. El Señor nos entregó autoridad para reprender, para atar, reprender. Aleluya. Tenemos que someternos al Señor en medio de la tormenta. Mire, si nosotros podemos sin tener fuerza, aleluya, sin tener fuerza ya de quizá de abrir nuestra boca, aleluya, nuestro corazón quizá está roto en pedazos, aleluya, pero hay veces que tenemos que decir, no, Padre, pero Señor, el fruto del Espíritu, tú nos dices, Señor, que es gozo, Padre, que hay paz. Señor, regrésame la paz que se me abandonó de momento, que se fue de momento. Regrésame el gozo, Padre, porque el gozo es tuyo. Padre, aleluya, tú no nos has dado, Señor, aleluya, espíritu de cobardía. Aunque a veces nos sintamos cobardes en el momento que llega esa prueba, que llega esa tormenta y pensamos que vamos a perecer en medio de la tormenta, sigamos caminando, que el Señor está en control. Él nunca ha perdido el control, aleluya. Él nunca ha perdido el control en medio de ningún escenario, en medio de ninguna tormenta. Es válido llorar, claro que vamos a llorar. El Señor lloró mientras estuvo aquí en la tierra. Aleluya, lloró cuando su amigo Lázaro había muerto, que llevaba 4 días de muerto. Aleluya, murió cuando supo. Aleluya, mi alma te alaba. Cuando estuvo orando en el Sinaí de madrugada y su padre le mostró el sufrimiento que él iba a tener. Él lloró de temor, aleluya, de lo que le iba a pasar, lo que le iba a acontecer. Y es necesario que en medio, aleluya, de ese dolor que estemos sintiendo, nosotros clamemos a Dios, que nosotros entremos en ayuno aunque no podamos, entremos entonces en más oración, en más búsqueda del Señor, porque es que el Señor se tiene que manifestar en medio de nuestra tormenta. El Señor se va a poner de pie a nuestro favor, aleluya, porque ¿quién tenemos en el cielo? Sino al Señor Jesucristo, que es nuestro abogado, que Él pelea por nosotros, que va ante el Padre a clamar y a abogar por nosotros. Aleluya. Bendito mi amado Señor, aleluya. Sabemos que nuestro Dios es soberano, aleluya. Y Él controla el mundo entero. Él controla nuestra mente, nuestras emociones. Él controla nuestro corazón, nuestra atmósfera. Él controla la mente de nuestros hijos. Él controla el problema que se levantó, esa tormenta que se levantó. Y sé que Él va a decir, viento enmudezcan. Viento enmudezcan, aleluya, a favor de nosotros. Así que tú sigue creyendo, sigue confiando que cualquier problema, cualquier proceso, cualquier tormenta que se haya levantado, así de repente hubo un buen sol, hacía buen sol, no estaba ni nublado, no había anuncio de lluvia, aleluya, no había anuncio de que venía una tormenta, estábamos tranquilos, aleluya, creyendo al Señor. De momento vemos que ese sol se va, de momento vemos que esas nubes se ponen oscuras, que comienzan unos vientos, esas nubes a moverse, aleluya, se nos levantó la tormenta, aleluya, y no lo esperábamos, mi amado Señor. Así que tú sigue creyendo que el Señor está en control. Toma control de tus emociones. Se nos hace difícil cuando es con un problema con algún hijo, con el esposo, la esposa. Se hace a veces bien difícil, creemos que se nos salió de las manos, pero quizá a nosotros se nos salió de las manos, pero al Señor no se le salió nada de las manos. Él está con nosotros, Él está en medio de la tormenta y Él está pendiente y cuidando de cada uno de nosotros, aleluya, y de nuestros hijos, nuestros esposos, nuestro matrimonio. Así que sigamos creyendo. Si esa fe se quebrantó de momento, recobra fuerza en el nombre de Jesús. Recobra fuerza en el nombre de Jesús, que no te ha dejado. Él está atento, Él está pendiente, Él está cubriéndote, Él está levantando vallado alrededor tuyo y de los tuyos. Los dejo por aquí, los amo en el amor de Cristo y sigamos en medio de la tormenta. Bendiciones.